Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть, калаҫтарсах тӑрать. Ку проект халь онлайн урлӑ открыткӑсене пӗр-пӗринпе улӑштарма юратакансене те хавхалантарса янӑ. Посткроссерсем пуҫарнипе кашни регион карттине ӳкернӗ открыткӑллӑ пулма пулать. Посткроссинг платформа урлӑ пӗтӗм тӗнчипех открытка илме пулать. Унта 209 ҫӗршывран ҫынсем регистрациленнӗ. Почта карточкисене пухакансем Чӑваш Республикин наци музейӗпе Раҫҫейӗн кашни регионӗ валли уйрӑм открытка хатӗрленӗ. Пирӗншӗн, паллах та, питӗ паха. Раҫҫей шайӗнче тӗрленӗ карта Чӑваш Республикин проекчӗ тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Сӑмахран каласассӑн, Ростоври пирӗн ӗҫтешсем ҫӗнӗ проект сӗнчӗҫ. Эпир ҫак Раҫҫей шайӗнче тӗрленӗ фрагментсене, открыткӑсене вырнаҫтарса тӗрлӗ регионсемпе улшӑнатпӑр. Вӑл открыткӑсене укҫапа илме май килмест, вӗсене ҫав акцинче хутшӑнса анчах илме пулать. ВКонтакте социаллӑ тетелре ятарлӑ ушкӑнра регистрациленсен ҫак акцие хутшӑнса пурте открыткӑллӑ пулма пултараҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттин ӳкерчӗкне утӑ уйӑхӗн вӗҫӗчченех илме пулать. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫурла уйӑхӗнче Тӗрленӗ Раҫҫей фестиваль иртет. Хальлӗхе ҫӗршыври 58 регион унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Маҫтӑрсем хӑйсен тӑрӑхне тӗрленӗ карттӑсене илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.